Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai March tarik 25 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Tamenglong, March tarik 24. World Tuberculosis Day kum 2026, Yes, We Can End TB twmei theme khou Sikinu Inn Tamenglong headquarter khou tatkei kan the. March tarik 24 nungc rui kahowna zaeng phey khat World TB Day Campaign, NTEP, Tamenglong District, District Health Society Tamenglong rui langna tatkei khou kan the. Kamung khou tei Abuanpou Niumei Christopher, Zonal Education Officer Tamenglong rui Guest of Honour khatni Dr. G Majachunglu, Chief Medical Officer Tamenglong rui Function President swlou kan e. Dr. Guidiathiu Kapmei, DTO DHS Tamenglong rui katuang keynote address khatni welcome speech khou Tamenglong khou ntaw taw TB ravpuat naimei gaanv 15 nai bam e kummei zaeng rui phey khat awareness campaign tatkei khang Tamenglong District tuang nam 25 hei kadahlouna bam the twna sa kan e. Abuanpou Niumei Christopher, ZEO Tamenglong rui tuberculosis tuang symptom khang e twna lwmsimei nunc rui arauhmei tuang makna screening swpatlou pu o twna katiulou kan e. Tuberculosis hei ntaw thu ravzauc gay dat ngam the tiki TB naimei nunc rui lungninglouna gay dat maksan pu tu chuina tulou khang tithay kan e. Nchamna nunc rui TB lam khou awareness ti kadailou khang tithay kan e. Kumna ZEO Tamenglong rui TB ravpian hei Dr. Robert Koch twmei pu rui discover swlou tuang e twna salou kan e. Dr. G Majachunglu, Chief Medical Officer Tamenglong rui Ministry of Health and Family Welfare bang khou 100 Day Intensive TB Elimination Programme khatni TB Mukt Bharat App sinswna TB Free India sw khang taanv ranvna taanc pat bam e twna sa kan e. CMO tei rui TB ravpian hei naimei nunc rui nkhou sangna nkhou puni, meicpumc nthang guang puni khatni zingbangc chang talanv pat puni twna symptom asak salou kan e. Imphal, March tarik 24. Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui Manipur hei kabangbi khouna rui chwn chamna khatni community guay akhatna swna lungc ncham guang tuang e twna sa kan the. Chief Minister rui mi tuang lat bam hei Tuesday nung Bir Tikendrajit Park khou Kangla attack ta ningtowmei mung tatkei kanmei ganv khou sa kan e. Y Khemchand Singh rui Manipur khou hei kaganv tingsang si thangc rui communities 36 hei chuzaenghna lungc ncham guang kan tuang e kummei zaeng rui akhatna swmei tuang value tei zay thaulou dat bam khang kage nai the twna sa kan e. Ukhrul, March tarik 24. District Administration Kamjong District rui licence tamei guay khou surrender sw khang order pat kanmei ta Tangkhul Naga Long rui tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Kumna mi tuang order tei lahan dat khang demand sw kan the. TNL tuang statement khou Kamjong headquarter khatni nam khou lungc bammei nunc rui Kuki militants ta pingmei azuh ariuna bam e kumna licence tameina rui kaniw kailuang nunc ta ngak bam tuang e twna sana District Administration rui tamei nunc surrender sw khang sa bammei ti hei condemn sw e twna sa kan e. Illegal Kuki militants rui nammei azuh khang kukmei mpeyna tiilouna bammei lungc khou mi tuang order patlou bammei hei District Administration rui ground khou tabui si pat bam cho twmei zauckeilou makmei lat bam de twna sa kan e. Ukhrul, March tarik 24. Litan Police Station, Kamjong District lungc khou naimei Tangkhul Nagamei nam Shorkaphung khou Kuki militants khang e twna lwmsimei rui tamei kap guang gay kanmei khou kakhuay makmei civilians kanei kabiu kan the. Kabiu kanmei kanei tei Ringui Ramror, kating kum 41 khatni Raichan Lungleng, kating kum 24, Shorkaphung village khou rui e. Lwmnuhmei cham theilayna kanei tei kukmei condition khou bam bam e twna sa e. Ganv khat ta kanang khou tamei kaplou kan e, kumna ganv khat ta rui kaphay khou kaplou kan tuang e twna sa e. Shorkaphung village khou tamei kap guang gay kanmei ganei kabiu kanmei tei lauchuan khwang 9:30 zaeng khou rui mi tei kaniw pastor quarters khou bam bam khou sniper rui kap tuang e twna sa kan e. Kumna kabiumei ganei tei police rui ravzauhlou bam e twna sa kan e. Noney, March tarik 24. World Tuberculosis Day kum 2026, Yes, We Can End TB, led by Bharat, powered by Jan Bhagidari District Health Society, National Tuberculosis Elimination Programme, Noney District tuang CMO Office Conference Hall khou tatkei kan the. World TB Day khou tei kasai kai kaengmei Chairman Longmai Village Authority Dr. Azin Maringmei, Chief Medical Officer Noney, khatni Dr. Gina Panmei, District TB Officer Noney kaniw rui Chief Guest, Guest of Honour khatni Function President swlouna tatkei kan e. Imphal, March tarik 24. Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui March tarik 24 kalaan khou rui New Delhi sam kan the. Lwmnuhmei cham theilayna CM 158 kaimei ganv khou Imphal International Airport khou rui New Delhi khang sam kan tuang e twna sa kan e. Manipur Chief Minister Delhi tat kanmei tei Manipur khou latlu nai kahouh datna bammei khou national leaders nunc le pary ra khang khatni Council of Minister expand sw nimei lam khou gut kaphian bam nuh e twna sa kan e. Tiki cham khou tei CM rui national leaders thow thow ta ariu khang tat kan tuang cho twmei tei thu nthan thiak thiakna tithay kan mak ge. Imphal, March tarik 24. Security forces rui Litan Police Station, Ukhrul District tuang jurisdiction lungc khou operation kabam gaisi khou tatkei kanmei khou Kuki khatni Tangkhul community tuang nam Lengengching le Mongkot Chepu village khou bunkers gaisi taloumei ariu kan the. Kumna security forces nunc rui bunkers pang tei swralou gay kan e twna sa kan e. Mbuna security forces nunc rui kap tangloumei tamei thu rang gaisi ni nphang kan e twna sa kan e. Security forces rui operation tatkeilou gay kanmei tang tamei kapkhiammei raumei kai kan e twna cham tei rui tithay kan e. Nammei nunc kakhou security agencies nunc rui patrolling tatkeina bam e khatni latlu pat nuhmei bam nunc khou security troops ta tii bamlou bam e twna sa kan e. Christian Book Fair. Christian Education and Literature Department, RBCC rui Book Fair Centre Office Complex khou March tarik 25 khou rui 28, Lauchuan Khuangru khou rui thauna Christian Book Fair kahouh khang lang patlouna bam e. Mi khou hei inspirational books, devotional books khatni Bible, marriage, family and parenting khatni women, men khatni baihmei books jat kaman huang hakna nphang puni. Mi na hamhna church khou kage naimei Holy Communion tuang puat nunc ni nphang puni. Photo ni A4 and F3 frame khang enlarge swna ni cham nuh puni. Duinamei tingmik lungc khou guangna kadaw chamei laalou nuh e. By Christian Education and Literature Department, RBCC, Tamenglong. Tamenglong tingnai luan, Banraubu tarik 25 kum 2026. Lauchuan muang nai e, kalan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Banraubu tarik 26 kum 2026. Lauchuan kalan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.